Puzimsko groblje. Start. Sad čujem auto neko. Kasno čuješ. Četiri puta četiri. Jo. Koliko cigara osjeti, evo samo što je prošao pored nas. Jel cigara, nije nešto jači. Kako se još više izgleda koja se sad obršila ovdje, kamenje. Vidimo krab. Treškajice je pokriveni dio. Dole negdje ono pokazuje kom je glatko.
A, Ima, zna. jednoj stijeni. Ko mi glatko? Aha. Vidi strelca, pokazuje na onaj tamo. Ja vjerujem da je ovo negdje kom i ono tamo. Ne, ja vjerujem da je ovo glatko, zato što je baš glatko, a ono tamo... Pa ne bi se glavno kom glatko, počne da su ova dva. Onaj, ravno gore, znaš? Lijevo. Ja mislim da je lijevo. Onda ne znam. Vidi ovo proljeće, nije? Ja, ovdje nema ništa. Nema ništa uključujući ni onih znakova. Eto ga tu. Baturak, a, strelca. Nismo puno full. Glatko. Onda je ono glatko, a kome skroz tamo. Visočije 1791.